Дыууын ӕвдӕм майы ӕрмӕст 1703 азы Уӕрӕсейы паддзах Петр Фыццаг бындур сӕвӕрдта Петропавловскы гӕнахӕн. Уыцы цау нымайынц Санкт-Петербурджы райгуырӕн боныл. Горӕтыл афтӕмӕй сӕххӕст 316 азы. Йӕ райгуырды размӕ ацы рӕтты цыдис хӕстон цаутӕ. 1700-ӕм азӕй Уӕрӕсе тох кодта Швециимӕ Балтийаг денджызмӕ рацӕуӕн бацахсыныл. 1703 азы сӕрдмӕ Уырысы салдӕттӕ бацахстой Невайы донӕфтӕны зӕххытӕ. Сӕхи дзы цы гӕнах бакодтой, уый шведӕгтӕй хи бахъахъхъӕнынӕн фагыл нӕ банымадтой. Уӕд Енисаари, зӕгъгӕ, сакъадахыл равзӕрстой хорз бынат ног гӕнахӕн. Фыццаг дур дзы сӕвӕрдта, куыд загътам, афтӕмӕй Петр Фыццаг. Арӕзтады сӕргъы лӕууыд паддзахы хӕстӕгдӕр ӕххуысгӕнӕг Александр Меншиков. Гӕнахы проект та, дам, фӕзӕгъынц, Петр Фыццаг йӕхӕдӕг сарӕзта. Уыдис хъӕдӕй конд. Кӕронмӕ йӕ арӕзт фесты уыцы азы октябры. Ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕронмӕ та йӕ самадтой дурӕй. Цы горӕт дзы сырӕзт, уый та схуыдтой апостол Петры номыл. Афтӕмӕй Санкт-Петербург уыд фыццаг уырыссаг порт Балтийаг денджызы. Бӕрӕгбоны номыл ӕрвылаз дыууын ӕвдӕм майы Петропавловскы гӕнахы фӕцӕуынц кадджын мадзӕлттӕ.